Horas marihita saluhutna di ruas nihuria nadong di bagas gerejon suaksoni nang di bagas nabi tapa hobar ma parhudulta asa boy ta ikuti kebaik ta pertanyaan mamuji pasangapon amat tare bata di bahani tapasada marohata martangyang bi mahita asa toktong di bagasa pangaramotion itu atta ita martangyang mahita. Amen. Tapuji matuhata marede mahita syabukwede HKBP nomor 22 ayat 1 ayat 2. Mar hite-hite goarni di bata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia natu mapalangi dot tanoon. Amen. Nunga di paboton ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah siakko, ima na mangulahon uhub sabing, dot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaw haserepon maradopod de batam. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan de bata, asi maroham dihami, aidak terbaik kami mabahen manangaha molosoho dongan nami. Dibaheni sailehom madihami roha badua gijang, asa tau hami madibangi dohot mangulahon lomo ni roham. Saya dongani mahami, asa miak kami di bagasakko, dohok di bagasak katam, mar hite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gima, hatani di bata, songop patujolo ni jamita nandang begeutan non, imana tersurat di Jeremia 22, memukka maisian ayat sada satu ayat sia. Paihuti utamuma asa hujaha. Jeremia biddu 22 memukka sian ayat sada satu ayat sia. Boti hatani Jehovah tuat mahotu bagas ni raja siat Juda jala hatahon madisi hataon. Dohonon muma tangihon mahatani Jehovah ale raja ni Juda nahudul di atas habangsa ni si Daud ho dohot akan aposom dohot nani rajaanmu akan abongot tuakka harbanganon buti hatani Jehovah radoti hamuma uhum dohot hati goran
jala palua hamu na tarsamuni siat tangan ni halak pangarupa, jala unang mangarupa hamu manang babaheng gogo tu halak dagang, tuna tading dilapin dohot tuna mabalu, jala unang durusok kamu mudar nasomar pipot di ingananon. Ai molo diradoti hamu hata odeng, saya dongdo masuk tupit-tupitu di bagasan raja akka namar habangsa di habangsa ni si Daud, akka namar si hudul di hureta do di hoda, nang ibana nang akka naposona dohot nani raja anna. Alai moloso ditangiok kamu akka hataon, nunga pola marwari autu diriku ninna Jahoba ikkong gabe halongonan bagason. Ai songonodo hata ni Jahoba taringot tu bagas ni raja sia Juda, gilea dohonia diau ale pucu ni Libanon, ikkong gabe halongonan doho bahenokku gabe huta naso marpangisi. Jala ahu padiriot do pakko akka jolma pangago mangaloho, ganup mardongat si jata nasida madabu hau ares akka napinilitmu jala manipal hotu bagasan api, jala torop bangso mamolu sia labung ni hutaon, jadi do be ganup turung anak buasa tuk songoni bahenon ni Jahoba tu hutaon nasai bolon, jadi dohon nasida ma ala nadi tadikon nasida pada tu Jahoba debata nasidai, jala marsoba tu akka debata sileban huhut mangoloi nasida, ima sahat ni hata di debata, martua ma akka natumangion hata ni debata, jala na upya-upsa. Amin. Asini rohama dihamudo dame nasian debata amata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras madihita hatani tu hata ujahan jamita di pertangiangata bornginon tersurat ma di Matius bidu 27 ayat 27 ro di ayat 28 songonon ma didok kondisi merjia mahamu siboto surat dohot parise hamu pangasi ai di persepuluh hamudo akas suasana namemet alai tading do akapatik nau maul dibain hamu songon hati goran para sirohaun dohot haburjuon siulaun dona sasadaon alai unang matading na sadaan hamu pertugi nama pitung di pasisi hamudo rongit alai ia gaja di bodut hamudo merjia mahamu siboto surat dohot parise hamu pangasi
Ai di paias hamudo panginuman do makuk siad duru bahin marisi padubuan dohot pagkarubuson. Eho parise nama pitung perbagasan ni panginumanima jolo paias asa gabi ias nang duruna. Marjiam hamu seboto surat dot parise hamu pangasi ay sumaddo hamu tutanoman nahinapur aka nadinggan berengon sia duru hape marisi holi-holi ni namate dohot nasa narotak tongon songoni hamu tigor hamu nian idaun ni halak sia duru alai angko di bagasan go pangasion do hamu dohot naso uhum wala nido sa ni turpukta huriani tuhatta nani haholongan ni tuhatta Jesus Kristus di bagasan partangangata bornginon ditaringoti madisi halak si boto surat dohot parise di doko desi adong sada paruhuman tunasida ima marjea ma aka naso mangula naso denggan hape di bagasan turpuk taon tabering si boto surat parise nadau adul pangalahona sian nabinotona taringot tuhatani debata nadau sian harapan nani igil ni debata sian nasida boy madohonon di bagasan turpuk taon adong tulu ciri-ciri ni halak Kristen na perjolo dang diboto hata ni debata jaladang diulahon na paduahon diboto hata ni debata alai dang diulahon na batuluhon diboto hata ni debata jala dihangoluhon. Si boto surat di bagasan turpuk tahun nomor 25 diboto do ruhut nih hata ni debata diatusi do saluhuna hukum maneng tona ni debata di bagasan ngoluna di bagasan ni bangso semulai sian awal sian na parjolo si Abraham di jauh dohot sian na dijadihon ni debata portibion di boto nasida dui alai dang di parangeho dang diulaho di sima beringota adong sifat dinasida kepalsuan maneng kepurak-purakan molo dipatudo sotu halak bata hatani halak bata songon bulung motung ninna bulung motungon merdua rupa berengon senadau ias botar HP dang ias dang uli berengon senadau sesi patar rata alai nung dipabalik botar nai adong masih aka naboy mabain gatal pamatang ima ciri-ciri na paduahon naking adong dinasida iman nomor 2 rupa dingolu nasida memberitahon hatani debata say hatani debata do di hatahon alai adul do harapan nasida di bagasang ngoluna boy mai tajaha di ayat 10
Marjia mahamu seboto surat doh parise hamu pangasi. Ai di sordak hamu do harajaun banua gijang di jolo ni jolma. Jadi dia bati halahi dong. Jolma marhapor siau tu dia batang. Moloboi otomanian nasida marhapor siau tu dia batang. Asaboi di ototoi jalaboi nasida mangan siani. Lomo rohana susah manian akka jolma di tonga-tonga ni parsauran nasida. Asaboi di ototoi jalaboi mamora nasida siani. Dia saplopak musi di dokom marjia mahamu seboto surat do parise hamu pangasi ai di polgak hamu do jabuni boru-boru nababalu di polgak ngolo di polgak kan itur di pohul dan adom tinggal langsung ipangan hidup di polgak dan tinggal di bana. Artinya si boto surat dohot halak parise merampas hak-hak orang lain, merampok hak ni akan nababalu, boru-boru nababalu, dibuat nasida asa mamora nasida. Dia saplima hamu si boto surat dohot parise hamu pangasi diliati hamu do laut do tano manaiti tu agama muna nanggo sadahalak ditaiti diahut tu dirina sudi ima narikot di pamatang. Di masa-masa ni hala Israel na parjuloi nunga masa songonon. Ima holan ulau sabing. Marjamita pe ulau sabing. Martangian pe hasal masalpu diuluhos songoni. Marulaun akan asing pe di bagasan bagas coro holan lewat songoni mai. Misalnya terpasu-pasu. Fokus ni ulau ni akan atoropi benereng asal maju terpasu-pasu mau dengar firman Tuhan saat terpasu-pasu rindu mendengar terkadang boido berengoni eliling ma mang pedita jamitai naking gabe liling marada tanon mulak bahkan masih banyak yang berpikir demikian. Tang rindu maneng lungun malungun ibana membegi hata ni di bata. Bahkan sepatado gabe adong muruk niak keperjamita. Ola ni jahau turpuki hobar tu pangidoan ni hasuhutan naking ikol jepek nama jamita di ulau non. Alani holan ayak mahu jahau nina nang marjamita be amang peditai. Boido masai. Alam memang orang itu tidak rindu dengan firman Tuhan. Na beting saya majolo. Na beting terpasu-pasu majolo. Ora ni pamikirion dang dirimangi do lapatan ni pasu-pasui. Dang dihangoluhon. Akhirna tujuan nyari tong manasida dang makangoluhon ni jalamiamma dihaholom. Marhiti-hiti turpuk tahun. Dang tu halak parise naung mateibe. Manang si boto surat nama mateibe turpuk tahun saunari. Tuise nama tu padita. Itu dah. Tu ruas tu situa. Gorang do taboto hatane de bata dang taulah hodope. Kodang do nabisuk napistar tu hatane de bata. Bahkan tidak mau lagi mendengar khotbah di hari Minggu karena dia sudah baca khotbah. Sudah dia lebih dahulu buka internet. Banyak khotbah-khotbah di situ. Saya sudah tahu firman itu. Kalaupun disampaikan di dalam ibadah nanti siang,
tetap juga. Mahubotoi. Nahubotoi do di jamita hopad ditai. Bisa-bisa begitu. Alai bagaimana perbuena. Di sodo na pinangido ni debata. Di bagasan trupuk tahun. Dang cukup HP holan ubutosa. Dang cukup HP taboto Jesus do dalan tu surgo. Dang cukup ikut saha do tu nama kaporsiai. Nama kaporsiai. Di boto simbolis do Jesus ima anak di debata. Diakui doi. Wodo anak di debata. Di boto setani do. Jesus ima Tuhani. Aledang persea ibana. Tu Tuhani. Jadi halak Kristen apa bedanya? Apa bedanya? Jadi mari hitu turpuk tahun. Naing tahap perbuihon di bagasang ngoluta akan ang tabot. Adi do. Ise nama boto na dinggan alay dang di parangehon na mardosa di ibana disi. Iboto na dinggan di boto hatan di bata alay dang di parangehon na mardosa do ibana disi. Jadi unang gabi mardosa. Unang maadong niyan kepura-purakan di tonga-tonga ni ngolu. Ikon mangolu manaking di bagasan ayat 27. Ima didok naking disi. Aka naubalga. Ima hati goran. Para sini rohaun. Dohot haburjuon. Hati goran. Molo ni boto hati na dibatan ni parangihon. Ima hati goran. Alay mo binoto hatan ni debata dang pinarangihon dang hati goran. Orang na marbisuk doi. Maneng napistar doi. Alay dang marhapor siyaw. Alay dang marhapor siyaw. Diba kumusay parasi rohaon. Asi marohata tu akan apogos. Naking nababalui taringoti dison. Jangan rampas hak-hak orang lain. Unang dirampok hak-hak ni akan ageleng. Alay ko diurupi mah. Di masa pandemi saunari. Di jauh Tuhani hita mangurupi. Manolong. Manangyakon. Manugu-nugu di tonga-tonga ni ngoluta. Asa unang holan na marjamita. Sehurok masanon ka nasi marohata maneng hudita mandok ka nasi marohata alay dang di parangehon dang merlapatan ni namangyo muse didokon haburjuon burjuma unang takang unang ala nang iboto hatan ni debata gabe ditakakon di bagasa rohana. Dang itangi hobe halak menjelaskan. Dang itangi hobe halak pabotohon. Ngahobotoi. Burjuma ubegisa. Boy do buisuk boy pistar. Hita sian halak alai ko burjuma hita. Tunasida. Ulo mahita manangihon. Tuhani sadiri ro dang ditangihon si boto surat dohot parise. Tuhan sendiri. Ima Yesus Kristus. Di bagasa turpuk tong tahaburjuhom ma mabegi Tuhani. Tahaburjuhom ma ngolutong gabi pasu-pasu ma tuaka nahumalia. Unang masanawon naking akat ciri-ciri na adong dison ima halak si boto surat dohot parise boy tabereng naking disi ima nasida songon panginuman nahola dipayas ya duru HP di bagasan kotor dohot songon kuburan na dihias seduru halai bagasan huli-huli unang masongone
alayadul masyani yasma di bagasan laut diperangi mahatan ni bata yasma saluhutna dengan dombe ke pura-purakan di bagasan ngoduna idona adil marhapor siaut tu debata idona adil marhapor siaut tu debata tadokon kan nga dito Tuhan yau oke benar ngase sadosaku aladang huparangihon hatana itu bukan adil dang hati gorane dang haburjuo ni alani nunga tadokon tuani manubusita artina lapatan na desi ikot taparangihon ma nang pajuon na di bagasa turpukon tulu hatanaking hati goran para sinirohaon dohot haburjuon akanati gor mahita akaparasi roha mahita doa akasi burju roha mahita perbueni hapur siota tutuhata amin martangiang mahita Tuhan Jehovah di bata amanami namar habangsa di Banua Gijang di juho hami marhiti hiti hatam di Bornginon asa huparangyo kami hapur siaw nami tuho huparangiho kami ima ulaun hati goron ulaun parasin rohaun dohot haburjuon ni roha maradupoko nang maradupon dongan nami jolma Tuhan Jehovah di bata aman nami pergugui hami marhiti hiti todim maparangihoni di masa-masa saunarion ima na masa sorimago di portibion asa toktong hame maparangion hati goramu toktong hame marasini roha maradopon halak toktong hame Tuhan maparangion haburjuon ai ido lomoni roham adul masyan hami ima parangeni seboto suran dohot halak parise imale Tuhan na holan parduru di payas di bagasan rohana saitong dope rotak saitong dope di bagasan hahulomon dau mansian hami angkar ruas ni hurdiam Tuhan Jehovah di bata aman nami marningot kami di masa pandemi noaing homa nama pargugui hami mangadupi saluhud nai ruas ni huriam nama sahid terus dohuan hami Tuhan ditangyang nami jalan apos dorohan nami na pasu-pasum mudo jala pasahatom muhamalumon tunasida Tuhan Jehovah di bata amanami na di surga di boto hodo Tuhan akapakubasyo di tonga-tonga di huriam ala ni situasi pandemi Oma Tuhan nama pargugui hami perhalado ni huria asang gia pakubasyon nami boy Tuhan tari parturwas ni huriam nang pe ikon di bagas nabi marhiti-hiti media na pinasahakmu Tuhami lam tabay madihami bisuk lam tabay madihami nang parbinotuan asa lam herbang pakubasyon di tonga-tonga ni huriamon perdusa duhami Tuhan maradupon ho halai parasiroha doho jala pos doroha nami sesaw mudo dosa nami asa toktong badia hami dia dopam tangyang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.
martangi yang mahita. Hupuji hupasa pami doho Jehovah dari surgo, amaname marhiti Yesus Kristus, marhiti asini roham, toktong do di pasar ho todim tu pamatang terlumbui matu partodion nami, hipas sami saluhu na Tuhan, ima ruas nehuriam HKBP, persiapan resort jerujuan, bodo pehami di paluas somat dalani, hari-hari ningulu nami ganuk marsada-sada sian nasugot lastari parhami sahat tuburingan dari Tuhan toktong hupa puji-puji hami ho marhite pertangyangan na pinatupa ni huriam di setiap minggu. Tuhan tuk pe pertangyangan no dihobasi akka pangulan ni huria akka situa di bagasan ima melalui media live streaming. Nareta jalariado hami saluhu na Tuhan ruas huriam madhoti i aido na tarpatu pahami sonari lam memuji pasanga poko marhite namasa di tonga-tonga ni portibion oleh Tuhan di tonga-tonga nami di ngulmit nami terlemobi ma dinganan namion. Tuhan nang makurangi tutui pamujon nami itu ho tuk pemanang di dia hami manggulmi toktong loh puji-puji hami ho. Parsauran narosuro Tuhan dia rupa munabadiai ima pertanyaan namion jala-jala omui gabe puji-puji di ho. Marhite ya de Tuhan gomos dohai mangido tu rupa munabadiai nabadiai marhite haporsion nami. Sai asini roham doho tuhasom habadiam miro Tuhan. Na pasisihon virus corona panahit na bagabe susang ulu ni hami jolma manusia na tinopami. Ay boto hami Tuhan sahiti holat Tuhan manusia na tinopami do benar rongom asiro hamali Tuhan siapa moto amuri tuhoro hai mengalu-alu tuhoro hai merapurusan tung asiro tolong roham do Tuhan na boy pamagohoni sian hasianganon siapa matak perdagingon dak kajolma na tinopami. Asa boy hami Tuhan manggulmit hobar tulu manraham terlumubi mamuji ho. Tuhan pasu-pasu ma akau laon ni huriam sudi tukpe songonon namasa boy diulahon akka perhalado uluan ni huriam akau laon di huriamon oleh Tuhan makorholas ni roha tau puji-pujian sangapot di ho. Takas do Tuhan ditatap ho di boto ho hurian namion nadang resort nama tuari nama ngihut sudi sakap ni panitia sakap ni ruas terlumbui masakap ni perhalado kauluan ni huriam asiro hamale Tuhan tuhoro hai mengalu-alu tuhoro hai merapurusan tuhoro pasahat taminoni asabui hami Tuhan malas ni roha memuji pasang poko marhite na resort ima jerujuan doho sikem takas di boto hali Tuhan na mangerbang do ima huriami sailinggobi mahami di hawak kabong mial di Tuhan asabui hami tutu demak jelasonang memuji pasang pokko di na mangerbang huriam terlembui maha KWP na arong di portibion asiro hamali Tuhan hubak kami ni tangyang nami pasu-pasu masaluhu na perhalado dohot uluan di huranami aka keluarga yang akon nasida asabuy na sida marlas ni roha Tuhan iman alaw mangulahon dohot melayani akaulaw na hobbar tulumurham di huriaon asabuy marturir ho denggani Tuhan taulas ni roha jala puji-puji di ho sai padau sian akka parsahiton dohot akamara Tuhan terlembu bima parsahiton nama sasawanari siap pamatak perdagingon nasida paholang ma Tuhan ya kaparsahitoni tuk pe kaparsahiton nanasing sai homa na padohoni saya toktong ma Tuhan hai pason sian haum yomini nasida asabuy nasida mangulahon akan nadenggan tujulan narion dari Tuhan tuk pe Tuhan mangadupi hamaolon akka perhaladom dohot uluan hurianami tutu itonga-tonga di pelayanan alena masaon alai pasik kopommu di Tuhan meritian siram dohot akan namsiha holongan boy masih paturian nasida nak songoni media natar patu pahami di huriamon asi marhamali Tuhan tu masai lungud dorohani ruasmi tutu lama muji pasang poko songon nasomal
alai dang buru pihami Tuhan. Saya homa manggongkom saluhu na ruas mi, diakan nama sasaunari, boy na sida Tuhan hipas, jalan malua, sian akka parsahito nama saun, saunang gabi hamaolon, saunang gabi arsa dihami, talumubi ma, di tonga-tonga nenggul nami. Tuhan terpuji maho, mula tunga rope kahurangan nami Tuhan, di tonga-tonga nenggul nami, terlumubi ma namar huriawan, ho mana mangurasi Tuhan, asa tamatu Tuhami, mamuji pasangapukko. Om matangiang Tuhan o pasahat nami, holam mga sahon gordan ang Tuhan Yesus Kristus jalo matangiang ilit namion, marhite asini roham. Amen. Tapasada marohata martangiang mahita. Marpungu dohami ali Tuhan di bagas joromod di bornginon, imana mangulahon partangiangan nami si sahalisa minggu. Ala asid hot tolong ni roham doi ali Tuhan Yesus Kristus, di luas sohami borhat sien bagas nami be tu bagas joromon, di luas sohami marhahi pason ali Tuhan, jala diudut hoda pe ho sahanguluat di hami saha aro ditikyon. Alani i Tuhan marulupolo matod dinami mamuji doho pasanga pokok. Ale Tuhan Yesus Kristus ditatap jala diberek kodo hami ale Tuhan. Dina mangadopi nama saon ima ale Tuhan sore mago kopit 10 siaon. Nasora sudah dape ale Tuhan sien portibion. Alani i Tuhan mangido mahami tuho marsob bahami ale Tuhan tuado pamuna badiai asi maroham dihami ale Tuhan asa homa ale Tuhan na mangaramoti hami di pardalanan ningulu nami siganupari ale Tuhan na mamulus ima sore mago 10 siaw na ale Tuhan jok dohami ale Tuhan tahutan alani nama saon alai Tuhan upasahat tami mali Tuhan jala marpos niroha hami tuho naramotamu do hami ale Tuhan dinamadalani ngulu nami siganupari tarlobi ale Tuhan dinamangulahan akka ulon nami siganupari hami ale Tuhan asi maroham di hami Tuhan ale Tuhan Yesus Kristus huhamolate hok kami adu ale Tuhan godang do ruas ni huriami ale Tuhan nong malum jala hipas di bahekko ima akan nong terpapar COVID 10 sia le Tuhan saluhu na ya le Tuhan holan ala asido tolong ni roham doi alani i Tuhan toktong male Tuhan na dibagasan pemulihan penasida le Tuhan tangamu na badiay matoktong na mamasu-masu akka si panganon dohot akka ubat na pinangan nasida le Tuhan asa marhitei lamu tu hirasna pamatang ni nasida jala manabba gogonay baru tu pamatang ni nasida ale Tuhan debata toktong dape pasahaton nami tu tangamu na badiai ruas nami akan terpapar COVID 10 siai asi maroham Tuhan diboto hodo ya le Tuhan na peak di rumah sakit dohot na isoman na le Tuhan asi maroham homa le Tuhan na maddaon ni nasida ramoti nasida jala pargogoya le Tuhan hinorhon ni parsahitoni Tuhan Yesus Kristus upasahat tami matutangamu Tuhan ima amang es na baban amang bajar nahor
inang Nyonya Sinaga Boru Limbong, Angga Manurung, Rian Manurung, amang Sinaga dohot inang Boru Manik, songoninang inang Nainggolan Boru Manalu, dohot yanak kon nasida Rafa Nainggolan, dibotoho day wale Tuhan, gale pamatang ni nasida noaing, hinorhon ni parsahiton ima kopit 10 siyay. Alay pos dorohanami dihoale Tuhan, nahilehonommu doale Tuhan, hahipason turuas nami na dibagasan parsahitoni, marhite akka ubat doho si panganon. Parbisuki ale Tuhan akka dokter na manangan nasida ale Tuhan. Asa marhite ale Tuhan tutibuna nasida marhiras ni pamatang ale Tuhan. Asiro hamale Tuhan na terpapar COVID ale Tuhan, iman napeak di rumah sakit noay ale Tuhan. Tutibuna male Tuhan pahipas pamatang ni ima amang nababan dohot amang banjar nahor. Asa tutibuna ale Tuhan nasida marhahipason. Jalaboy mulak tu bagas nasida pajupang dohot keluarga di bagasan las niroha. Asiroham male Tuhan Yesus Kristus, songoni male Tuhan akan naposomi noaing natoktong di bagasan parsahiton, gale pamatang minasida le Tuhan, ima amang ceha purba, amang pakpahan, amang situa pakpahan, dohot amang situa sitorus ale Tuhan. Nungaleleng Tuhan nasida na di bagasan parsahitoni, tatap manasida le Tuhan, daoni nasida le Tuhan, jalalehon magogo di nasida, asa margogo nasida ale Tuhan di parsahitoni. Nakpe ale Tuhan gale pamatang ni nasida hinorhon ni parsahitoni, alay unang loas gale ang gopartodion. Asiroham Tuhan, pargugoya ke keluarga ale Tuhan, na mangurus hinorhon ni parsahitoni, lehon dohot hasabaron. Songoni male Tuhan bonon nami do tanyang nami ale Tuhan, ima inang situa hutapea boru tambunan natoktong donoang di bagasan parsahiton dali Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan nasida na menjalani pengobatan ale Tuhan. Ho ale Tuhan na mangalehon bisuk tu dokter na mangarawat inanami iya ale Tuhan. Pargugoy jala pasu-pasu ubat na pinangan ni inang nami iya le Tuhan, songoni nang akasipanganon, asa marhitei tutibuna ale Tuhan taruli hahipason inang nami i. Tuhan Jehovah debata, rah Tuhan godang do pedongan nami, nasa huboto hami ale Tuhan toktong na di bagasan parsahiton noay ale Tuhan. Manang tundie pe Tuhan parsahiton ni nasida holak kodo na boto say, alani i Tuhan di bornginon, pasahaton nami matutanganmu, asa homa ale Tuhan Yesus na mangalehon hahipason tunasida, asi maroham dihami saluhu na Tuhan. Ale Tuhan debata toktong do pasahaton nami tutanganmu na badiai, ima pemerintahan Portibio ale Tuhan semulai tingkat rendah sa aro tu tingkat tinggi, alay tardumui wale Tuhan pamareta nami. Dinda mangadopi nama saon ale Tuhan ima COVID 10 siyon. Pasu-pasu manasida Tuhan, jala parbisuki manasida. Asa boy ale Tuhan nasida manangani, manang boy nasida ale Tuhan marbisuk, asa tutibuna ale Tuhan boy salpu ima COVID 10 siyon. Asiro hamale Tuhan dibata. Songoni male Tuhan nang aka tenaga medis saluhut na di Portibio na le Tuhan. Na langsung nasida le Tuhan merawat akan na terpapar. Ho matoktong na mamasu-masu aka dokter, dohot aka para medis saluhut na le Tuhan. Parguguy nasida Tuhan, pasu-pasu nasida, lehon di nasida Tuhan hasabaron, dinalaho merawat akan na marsahiti. Lehon dohot guguni pamatang di nasida le Tuhan, na kontak langsung nasida dohot akan na marsahit ale Tuhan yang terpapar COVID. Asa siding sian nasida le Tuhan, asa hipas nasida jala margogo Tuhan, mangarawat akan amar sahiti. Asiroham Tuhan, mangihido hami tua depan muna badia ya le Tuhan. Asiroham dihami dihurian nami onda le Tuhan. Unang maali Tuhan loas behami sian tonga-tonga nami tok-tong na terpapar ale Tuhan. Alai tu hipas nama bain hami ale Tuhan. Asiroham Tuhan debata mangido de hami di bornginon.
songon rakyat hami oleh Tuhan loas mahami manang bain mahami oleh Tuhan rakyat na uduk tu pemerintahan oleh Tuhan terlumubi oleh Tuhan dina menghadapi COVID-10 siaun asa uduk hami oleh Tuhan memakai akapropes nami asa tuk tutibu na salpu COVID-10 siaun sen portibio asa boy hami oleh Tuhan sonang suharibu-ribuan dinanang mangula akasilon nami terlumubi oleh Tuhan dinalah mamuji dok pasang pogwar menabadiai asa boy hami oleh Tuhan marpungu di bagas joromon pasang pokok asi maroham di hami oleh Tuhan oloi matang yang nami jala marhite ho bartolomoni rohammai di borngino pele Tuhan dinalaho mangalap gogo hami no di podoman nami be jagai mahami Tuhan padao se kami marah padao tahe-tahenya kapar jahat se kami jala loas mahami marsugut dungo se podoman nami be dinalaho mangulahon akaulon nami na marragami asima roham di hami ale Tuhan pardosa nagoda kami alani i se sama dosa nami nagodangi asa unang alan igay pangabati dia kapasu-pasu na naik pasahatom tuhami ganu marsada-sada hupuji hupasangapa mi magwar mundabadi ya le Tuhan mau liate madiho amin. Leon dame midihami angkana hinokomo Tuhan Yesus sepalua kormahadiru wasmo Tuhan Yesus separmaha Mahane ruasmo Tuhan parmahan apusa dongan nasumurungi Sai pada pangucup penatogu manalelui Tuhan Yesus sepalua pasu-pasu ruasmi Tuhan Yesus separmaha pasu-pasu ruasmi Tetangnya koma peliata Hali debata amanami na di banua gijang Odo haroroan ni salut silihon-lihon na dinggan Dod nasa ulibasa na mauliutus Upasat tami masin alahom mitu hami pilihan nami tuho Sejalo may gabi uap na husus di jolom Paso-paso may talaramotia sa parahasyang hami pilihanon Pati bulhon harajamu tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami gudang ni silihon-lihom itu hami. Asalam girgi hami madok mau liante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rap hita mangido di tangiang aliyam manami. Aliyam manami na di banua gijang. Say penurbadia magwarmu. Say Roma harazomo, say saut malam meneroham di monotongon sonna di banua gijang, leo matuhami sadaron hangoduan siapari, say sama dosa nami son panesa nami, di dosa di dongan nomor dosa tuhami, unang hami tu giutu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay horona puna harajaon, dot hagugon, rodi hasangapon saliling nililing na, amen. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, do tolong ni rohani debata amata,
to persauran ni tod di purbadiama na mga ramoti tuhot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras manihita.